Heaven Beach soprano, un arall na berchnogaeth Mrs Heather Strelly. Dyma ni yn canolbwyntio ar y dosbarth i'r rhai blwyddi yn adran y Rhanfrid Cymreig. A dyma rhai fydd yn aeddfedu, na fydden nhw, sori, yn aeddfedu dros uchder o 148 cm. Ac wedi bod yn gwylio'r adrannau, y dosbarthiadau yma i gyd yn yr adran yma. Mae Wyn Morris a Wyn Meiriogen Jack sydd ar blaen y dosbarth yma. A Palomino. Hori neis ymnadw. Welsh part-bred in the ring at the moment. We're on the third class in this section, class 168. The yearling called Cath Hall, y brydfa Penstrymli sydd yn ymunedu'r dosbarth yma. Dyma ni yr un ola i fynd allan o blaen y peiriad. Penjos y Fairy Dust. Chi'n rhaid gweld y bydd Cath yn newid? Dyn ni ddim yn meddwl bydd newid yr un gynta, i wedi gwir. Ond mae'n mynd i newid rhywbeth, mae hala nhw gyd gael rown to. Ond ni ddim yn gweld mor agos y beth mae hi. This is Cath Hall of the Penstrymli stud down there in Cymreigshire. Now asking the competitors to do... Wel, dyma ni, o un yn cael yr un cyfle. So in this class we've got 8 forward. In this class being the yearling called filio gelding. Jyst i atgoffa chi... 48 centimetres at maturity. Meiriogen Jack, y Palomino, What a take. sydd ar ben y dosbarth a wedi cael ei tynnu fewn eto i sefyll ar top y dosbarth yma, a Kelly Hannah Morris sydd yn ei drafod. Yn aio felly telynau Cartier, da berchnogaeth Miss Tracy Jones o Llansanffraid y Mechain. Ac Penjos Fairy Dust sydd wedi lawr o gwylod y llinell i fod yn drydydd yn y dosbarth yma. Felly llongyfechiadau mawr i Miss Alison Skinner a Meiriogen Jack. A lliw Palomino yn edrych yn hyfryd heddiw. Ond ie, mae wedi cael ei droi mas yn ymnadw o dda, what a take. Da'r tywi sy'n ei fas, maen nhw'n gwneud yn dda i gadw gyd edrych mor lan. Dyma ni, mae'r rhosglymau wedi dod allan a'r stiward yn trosglwyddo'r rheini i'r beiriad, ac Miss Alison Skinner sydd yn ennill gyda Meiriogen Jack yn cael ei ddangos gen Kelly Morris o Sir Fôn. Llongyfechiadau mawr i bawb. Well done. The presentations are currently being made Un tidio na? for this class. Un tidio? Na. 1061, Miss Alison Skinner. Y llongyfechiadau mawr i Kelly Morris. Meiriogen Jack. Gwneud bach o hanes, Jack? Mi brynodd Alison Skinner fo yn Sel Geirwen yn Q, a hi sydd wedi dod o fo ymlaen a fi sy'n danos i ni. Ochr teg yn edrych yn anhygoel heddiw, a dosbarth a dipyn o enwau. Briliant o dosbarth i ennill. A riban cof gyntaf fi am yma. O, llongyfechiadau mawr, a pob lwc yn y bencampwriaeth. Diolch. Mwdleithyn Harry. And then 6th, 1057. Duncan Mackenzie Todders, Woodroy Rockstar. Many congratulations to the winner of this class, Miss Alison Skinner, with Meiriogen Jack. Shown here by Kelly Hannah Morris from North Wales,
Alison Skinner. So let off for the winner here, 106-1, Miss Alison Skinner, Miriogen Jack. Llongyfarchiadau i Miss Alison Skinner gyda Miriogen Jack sydd yn ennill y dosbarth yma i rai blwyddi yn adran y Rhanfrid Cymreig. Ac wrth gwrs, mae rhaid sôn am Kelly Morris sydd yn ei ddangos. Steph Andrew, Mrs. Helen Srenny, 121 star. Fifth, 1055, Leon Roger Williams, Harry. And sixth, 1057.